Hukte bukuk song. Omo haino tipra sarok 2009 ni sini ha dofa okte laibuma rokni bagui chiri khoglai phaimani tipra len henai. Kia belai khe kha khammani kokhe omo haisi. Tipra sarokni talikao khatungma nangya gothokma senang siwo. Aboni bagui tipra lenni jagao tipra sa lengse ang siwo. Tamukhe len man yawi lengui simise tonglai siwo. Keboba tipra lenni mungui bohog len snamlayo nei kok silchalai tonglai kha. Phia tabuk bubagrani taitok mungbai. Tipra sarokni bagui khatungma katal greater tipra len henei khorang manjui phaipiro. Khajani takukte bukuksong ini sana nangmani kokhe ahaisi. Greater tipra lenni mungui ebo bubagrani mokhangno ta soglaidi. Bubagrano kebo ta bandilai sidi. Tamni hinba chini bubagra sini laibuma bubagra kaplai ungkhe jung jotno kaplai. Takukte bukuksong norok bahai matong comment khlai sanani rapokdi. Belai kheno hambai.